Tanü tajung shiba o tatsüka jembitsü Tsüngremi maongka agütsü nung kanga pelar. Tanü jembitsübaji Parakaleo 1, episode 8, aser onükji chiyongtsü walem tanabuba ta asütsü. Asenoki Lipok tapu 1 tukong 29 nung asenok iteti meteta aliba ama, Tsüngremi ashi alima nung aliba tejang atangba, süngo liu, süngdong nung atangba tejang ajak nenok nem chiyongtsü agütsür ta shia lir. Yamaji asenoki taoba nunga angazükogo, Tsüngremi alima nung tsüngkümongbo balala shia chiyongtsü moatsüba asenoki meteta lir. Yamaji asenoki ano shisadangra alima nung ya tenem lima lir, lenden lima lir, kanga dang temokong lir, kanga dang tatsük lir, lisem lima lir, tzüyim lima lir. Item ajak nungji chiyongtsü tapu balala adokba aser iba yamaji tsüngkümongbo balala amaji, alima tesem balala amaji adokbaji asenoki meteta lir. Yamaji koba lima nung, tzüyim lima nung dang alirtem, anasa alirtem, tzüyim nung ya adokba chiyongtsü aser lisem lima nung alirtem yamaji asenoki angur. Aser itemji shisadangra, Yisui Mati tapu 6:26 nung, yamaji nenok kojiba shisa pulur, Tsüngremi arem nung lapu narutem atema, alu sijaktemi meinyaker, saka parnok atema chiyongtsür nemja lir ta asüba to angazükdang, asenok ya Tsüngremi yimyatem, asenoki mepenteyonga asenok atema taküm alitsü atema chiyongtsü tapu ajak arnemja lir ta asübaji asenoki idakji lesson tajung ka angur. Alima nung ya reprangdangra, timba lima ka nung, pei lima nung kechi pulua angur, ibaji chiyongtsü akümba asenoki angur. Kodang asenoki anulentep, anulen aser European limatemji reprangdangra, parnok chiyongtsüji timba shi angu amtsük. Aserbo yamaji salad ta aser na, süngjanglijang süngulemba timba ajiba asenoki angur. Africa lima lenji reprangdangra parnok chiyongtsüji timba par lima nungi adokba süngjanglijang aser süngulemba mamatsü shi nungi ajiba angur. Aser country karibo tanga nungi kecha bener marur, par lima nung kecha adoker ibaji chia jemba asenoki angur. Asia lima nung asenoki reprangdangra timba ka chibo chiyong, chi chiyonger saka chi agi adokba, chiyongtsütem chi agi yangluba, tsük nung ya adokba, jang nung ya adokba, chiyongtsü timba chiyongba asenoki angur. India lima nung arua asenoki reprangdangra, anulenji, southern lenji reprangdangra, anulentepji reprangdangra, southern nung par lima anguba, yamaji narikol agi chiyongtsü tapu aika yanglua ajiba. Aser parnok tzüyim küma na asünung angu pulua ajiba asenoki angur. Külen anulen aser anulentep lenji West aser Northern India ji reprangdangra par lima nung wheat kanga ajunger. Anungji parnok roti timba ajir. Aser aika vegetarian na, shi angu taktem mechidang litepba takümtema asenoki yamaji chia anguba asenoki angur. Yamaji pei lima nung anguba chiyongtsüji lia otepa asenoki angur. Tanü asenok nüngdak atema, süra tanü asenoki koma laka chiyonger, asenok chiyongba chiyongtsüji reprangdangra, talisa asen kin atema chi angu shi jina chiyongtsü. Saka külen reprangdangra itemji asen temang atemabo jungrarbo masüba asenoki angur. Kodang asenoki asen lima nung anguba chi ajemtsü aser asen lima nung anguba chiyongtsütem jagi tapu balala yanglua, ibaji tangar nem agütsütsübaji kanga tongtibang. Tanü asen lima asenoki pulu angubaji reprangdangra, alishi kanga pulu angur, mendi angur, shi angur, tzüma shi ta asüba asenoki angur, mendi, mapu, na, aser tsük, mapu ama, menjang ama, item tapu balala asenoki anguba angur. Süngjanglijangji reprangra, aji küm tepiyong asenoki semumu angur, mamazü angur, züngi angur, naspati, talubusa angur, mutirama ta, naringa ta, nachirua ta, mukura ta, tapu balala aika asen lima nung pulu angur. Ano aonsütsülenji reprangdangra squash pulu angur, beans na, asenok luli, shim nunger tapu aika piri angur, chibi angur, yamaji aonsütsü tapu balala asenoki anguba angur. Pei lima nungi adokba chiyongtsü achibaji, temang atema tajungtiba, aser rongsen lenmang nung ibaji talangba, aser iba jagi asenok tamaji tajangzük aika lir ta asenoki angur. Tanü idaki ni lemsatepnübaji, asen lima nung kechi angur, ibaji achitsü, iba jagi tapu balala chiyungtsü yanglua achitsübaji kanga tongtibanga ta bilemer. Ni Dimapur lima nung kibong kar kanga dang chiyungtsü asen lima aseni yanglutepa chiyungtsü pei chia jemra yamaji joko rongsen lenmang bushiba kibong ishika meteta lir. Idaki ni kibong kar tatishitsü, kibong tenüng o mashir saka parnoki inyakba. Mezüngbuba nung kibong kati yamaji vehicle yanglur, loan ta asü. Aser parnoki yanglubaji itsük agi yanglur, likok agi yanglur, rajamersa agi yanglur, akshi, anshi, aser akong agi yanglur. Aser iba kibongbaji joko par achitsü dang yanglua tenzükba joko yamaji küm metsüji keta aodangjibo aji tayoktsü lima tesem balala nungi yokshitsü saji renemteta amshidar. Aser joko parnoki meranga inyakbaji ngur government-i parnok nem training agüja certificate ngur, loan agütsür, subsidy agütsür. Aser par kibong dangji, yagi inyakba agi kechisa ajangzük ta asünung, ali alia ki tajung asüba tashi kuli angu dang kanga pelar, aser parnokji küm nung, temasü ita nung, ishiba agi 20,000 tashi kibong atema tajangzük angubaji, angu dang itemji pei yanglutepa na, asenok lima nung anguba dagi vehicle yanglua yokba kibong ka liasü. Tanabuba nung kibong kaji dagi par yanglubaji noksa mangur saka yangluba, par jagi tas loan yanglur ya. Aser par ya yanglubaji joko par achitsü yangluba küm 20 tema aodangjibo alima tetsüm balala nung prokshia aoba. Aser parnoka government-i joko meteta, government-i training-a certificate agütsür, loan subsidy agütsür. Neri iba inyakba nungi tajangzük kechisa ta nung, alia alia kisa lir. Tereprang yogo tesüngmangtsü inyaktepatem lir. Ita shia ishiba agi 20,000 yokzükba ta shio. Ano kibong ka nung, oa agi idaki noksa angur par yanglua yuba, aji akuni ta asüba, azüngkenshi ta. Iba ya parnoka küm 20 tema joko inyakra ta asü. Aser pari yangluba tapu balala, azüngkenshi agi akuni agi yanglubaji joko alima tesem balala prokshia ogo, aser kuli tajung kaji, par kibong nung, par pungu, par kibong chia jemtsü kidang nüngdakjibo iba nung yokzükba lir. Aser ano tajung kaji, lemlua asükba ajak nung par kidangji iba azüngkenshi ya angutsü. Aser par jagi ya, adang 20,000 jibo sa ita nung arura ta asübaji kuli asü. Ano kibong ka nung, idaki par kibong jagi ya, mayoker saka par inyakbatemji, idaki angur aji pickle, küm tepiyong achitsü atema, aji mango agi yangluba, aserbo carrot agi yangluba, yongchak agi yangluba, akshi agi yanglubaji angur. Aserbo ano jam, idaki angur jamjia, parnok pineapple, plum agi kibong atema achitsü, tomato sauce kidang yanglua achir. Aser par chiyongbaji reprangdang nung, itsük asü nunger ya mamshir ta asür. Aser ngashi kodanga mamshir asü. Aser iba tajangzüktsü kechi ta asünung, chiyongtsü nung aser temang reprangba nung mozü nung sen mendokra ta asü. Item kulitemji angudang, pei yanglutepa, pei lima nung anguba chiyongtsü chiyongba ajanga, karu takar kümdar. Kibong asemdangji jembidang, ai government nungi phone asür dang asüdangji, kanga oksar asü, kechi atema ta nung, loan agiang, subsidy agiang, ta asür aji, inyaktepa nungji. Temeim adianutem tanü lima nung, pei indang, pei chiyongtsü, pei sübutsü. Yamaji, pei ji ajemra alima dang sayutepa, tetoktepa mapang ka lir. Tanü asenoki asen lima nung kechi chiyongtsü pulu angur. Asenok Chungliyimti nungi jangji dang sura achiba dang angazük. Akshi ya sura achiba, anungji iba nung ya talanga pura loka inyaktsübaji kanga tongtibang. Aser asen lima nung anguba chia jemba, asen lima nung kechi angur ibaji ano tajungba yanglur, tangartema lemsatepra, ibaji asenok ajak temoatsü asütsü, iba yagi asenok temang nunga anema litsü, aser rongsen lenmang nunga asenok atema nüchiba ka benarutsü ta, tajung shiba tatsüka lemsateper, Tsüngremi tangashir ajak moajang.